Yes. Okay, Baba. Mandibulise F40 FM. Ndibulise yonke imimandla engqonge i40 esivayo. Kanti ke kobuchwepheshe banamhlanje yawuthi babakhona nabasibonayo kanye basivayo bejonge kubuchwepheshe obanamhlanje nabo siyabhotisa sithi mazenethole umzukulwana kanxele kaMakhanda uyabulisa disithi mzindini kangcwangu kasikhomo katogu kangconde kachiwo kaphalo kagcaleka karharhabe makudethe ubumnyama kuvele ukukhanya camakutata Yetata undibuza umbuzo onzima kuba ikhaya khulu lam liseqoqodala eLady Frey eBhawutini okhokho bazalwa khona kodwa utata ozala mna uzondifumanele ecala wathi ke kuba wayeqhuba iibhasi zikaMayifathule iibhasi zikaBham edutywa ndaya ukhulela edutywa eNqabane naseMunyu kulapho ke ndaloleka khona ekwazini imveli ngokunzulu apha ke khuleni okanye ke budaleni bam ndingatsho ndithi ikhona incwadi ebhalwe Imbongi Jonge Xhantini lo ncwadi leyo yayiququzelelwa nguProfessor Abner Nyamende eUCT singababhali bahlanu ifundwe kakhulu ke lo ncwadi leyo yayiprescribed komaGood Hope College isekhona ke ngoko nakoma UWC yaprescribed kwango-19 nto kodwa ke okokoko yathicula ncwadi bake nangoku isamani baprescribed ku-standard 8 naku-standard 10 ndizawubiza lahlobo lokuqala ke because ndazi zona mna ndandifunde ngelaa xesha zingabikho ezi grade apha Eastern Cape naseKapa ibe prescribed le ncwadi ibe khona enye ithi ubuncwane bezwe lo ncwadi leyo nayo ndinazo izibongo ezikhona phayana kanti nenye ekhutshwe nguAfbob kula poetry competition kule incwadi yalonyaka kuphelileyo izibongo zam nakuyo zikhona ndizama ukuthi ke noko kwicala lobhala nolokubonga ndizamile kangangoko ndinako uqinisekisa into yokuba ulwamvile ndiyalifaka ngokuthi zibe khona ezincwadini izibongo zifundwe ezikolweni kanti ke if ungajonga ngo-2007 ngo-207 bendikunye noShushu Baby noNkunze Mdaka kwi-SATMA Awards kwi-Best isiXhosa ndingenele ngengoma ethi ndibulale Mdaka mama kodwa ke kwawina uShushu Baby kanti nge-2010 bendingenele as a best praise singer ndingenele njengembongi sabethwa ngumfo kuthiwa nguJust Ice kodwa kuThixo wasibabala ngo-2016 ndincedisana noNolundi Bhomela sawina i-best isiXhosa ngengoma ethi yiyolele ndlela sohamba ngayo ukuba uya ku-YouTube channel wam ndina 33 million views which means therefore yi-33 million followers leyo ndina 75,000 bayo 76,000 subscribers kangangento yokuba ke ngondithenda ukumotivateka nasixolela ke bethuna kuba ke lulimi lemihla ngemihla ukuxuba ukuba ngosingakhangela amagama antsokothileyo esiXhosa ngenxesha singaphela sishiyana ndaphela ke ngoku ke tata wam ndivula le channel siyibiza ngoba yiDaluxolo Hoho TV channel le Daluxolo Hoho TV channel ndifuna idlala inxaxheba enkulu ekubuyiseni iAfrican spirituality tata eligama lithi African spirituality kunzima ukulisa esiXhoseni okokuqala ngokohlobo lokokuba thina ngokommo wethu kwathina abantu abamnyama asinayo inkolo ngokokudalwa kwethu singabantu bonqulo ingakumbi thina maXhosa thina sazunqulo lwamanyange xa uthi unqulo lwamanyange ke ithetha ukuthi singabantu abanxibelelana nabantu bakuthi abangasekhoyo andazi noba ndisekunye nawe na okukunxibelelana nabantu abangasekhoyo
kohlukahlukane ngokwendlela esenza ngazo kwiingingqi ngeengingqi esiphila kuzo. Yiloo nto eyenza into yokokuba ke ngokuthina kube nzima ukutsho ngokupheleleyo into yokokuba yinkolo le yama-Afrika kuba sohlukahlukene. Umzekelo, mna ndiyindoda yesiXhosa ephuma kwisizwe esolukayo. Kuzawuphinde kubekho indoda ephuma kwisizwe esingolukiyo. Andikwazi ukumjaja njengenkwenkwe, andazi uba ndikunye nawe na. Ngokwemveli uyinkwenkwe xa uphuma kwisizwe esolukayo ube ungolukanga. Kodwa ukuba kwisizwe sakho ninendlela ethile yenu enithi nizibone ngayo ukuba ningamadoda, mna andikwazi kukujaja. Yiloo nto yenza ke ngoku apha esintwini kube nzima. Silithande eligama lithi ke ngoku African spirituality kuba eligama lithi African spirituality liquka yonke le ndlela thina sikholelwa ngayo. Andaba sekunye nawe na. Yiloo nto yenza into yoba noba uphi uzibone ukulo unqulo kuba wenza ngale ndlela kokwenu ukhule ubona ngayo, ngale ndlela isizwe sakho senza ngayo. Kumathuba amaninzi ke amasiko nezithethe uzafumanisa ukuba enziwa ngokwelali. Umuntu ose Mount Fletcher olihlubi uzawufumaniseka into yokokuba thina amaXhosa asinakusondela kulwaluko lwamahlubi eMount Fletcher, kodwa amahlubi alapha ecala siyahambelana nawo. Uyabona into yokokuba apha esintwini kuye kuxhomekeke ngokokuba ukoyiphi na ingingqi. Yiloo nto silithanda eligama lithi African spirituality. Kwali gama lithi African spirituality ke ndidla ngothi ke mna xa ndishumayela imveli ndithi iinkulu zamakhaya. Kulapho iqala khona le nto, iqala kwiinkulu zamakhaya kuba impiliso yekhaya kwi-African spirituality, impiliso yekhaya ixhomekeka kulo mntu uphethe umkhonto kuba laa mntu uphethe umkhonto nguye ohlaba izinto efuneke zikhalile kwathiwa camagu kwakwimpiliso kweli khaya. Siqala ke kwinkulu xa sithetha nge-African spirituality. Kubekho iinkosi neekumkani. Iinkosi neekumkani zizo ezingumkhombandlela, ezinika umkhombandlela wokuba isizwe masibheke kweliphi icala. Kubekho abantu esasibabiza ngokokuba bangamathola ngokwela xesha lokuqala. Abo bantu babezimboni, iimboni ezazicebisa ubukumkani ukuba nizaya emfazweni. Ayikabulo xesha elilungileyo eloba maniye emfazweni. Uyaqonda uba kutsho imboni ithi ayinoxesha elilungileyo elingoku loba maniye emfazweni. Ndingenza umzekelo ngexesha apho uNxele kaMakhanda wayezawukhokhela imfazwe khona ingathi ayiseGrahamstown, apho uNtsikane kaGabha wathi ayinoxesha elilungileyo elilento kokuba niye kulaa mfazwe kuba niza kufa. Into endizama ukuyithetha ke apha yinto yokokuba iimboni zazidlala inxaxheba kwi-African spirituality ekucebiseni ubukumkani, ekucebiseni ubukhosi, ekucebiseni isizwe. Kwalapha kwi-African spirituality kubekho iimbongi. Iimbongi umsebenzi wazo ndiye ndithi xa ndithetha ke ndiwufanisa nenja kuba imbongi baye bathi abanye abantu wowo uthetha kakhulu ude wenze nto. Imbongi yinja, inja ikhonkotha kakhulu kha itshintsha-tshintsha ukukhonkotha kuxhomekeka ibona ntoni. Xa ibona othikoloje nempundulu iza kwenza umkhulungwane, kanti xa ibona isela egadini ikhonkotha ingathi ingaya kulo iphinde ibuye umva kuxhomekeka uba eli sela liphethe ntoni. So uyakwazi ngokuhlela endlini uthekelele uba le nje ibona into ethile, izawuthi uba ikhonkotha umntu odlula ngendlela uyibone uba irelaxile ikhonkothayo, uyayiqonda ke ngoba ngumuntu ozidlulela ngendlela. Uba ikhonkotha umuntu ozama ukungena egeyithini uyayiva nendlela egragama ngayo, nendlela evungama ngayo, nendlela ezawukhonkotha ngayo, uqonda uba ukhona lo mntu. Uthi bantwana bam khani iphume nijonga kwenzeka ntoni. Imbongi isoloko itshintsha-tshintsha ngokwameko, ikhonkotha ngapha nangapha, ikhonkotha nangapha, ayibambeki kuba yona imamela imimoya emdaka.
Ngokwambongi ke ngexesha sikulo imbongi nakudala ke tata eza ngoku ke imbongi kuba sele ngoku amhlamba amaqithiqithi ke esuka kwiinkokeli nokuzathi zezemveli nokuzathi zipoliticians kodwa ngokwasiseko sembongi imbongi imamela izinto ezithethwa ngabantu imamela izinto ezithethwa ngabantu ngeenkokeli ithi xa ibonge ndidla ngokwenza umzekelo ke omhlambi nantsi inkosi okanye ikumkani iyabathanda abantu abangomama abantu apha elalini bayancakama kodwa bakwazi ukuyixelela le nkosi okanye ikumkani izathi imbongi ngelaa xesha ibonga ngayo incomayo inkosi isamamela inkosi kamnandi yagqibe ibe nendawo eyifakayo ecacisa into yokokuba nangani uqhuba kakuhle njena kodwa noko bakhona abantu abakhalayo kuba unobubele makhosikazini andazi bandisekunye nawe na umsebenzi wembongi ke nilonke wona kukumamela kwi-African spirituality umsebenzi wembongi kukumamela izinto ezithethwa ngabantu ithi xa ibonga iripote ezazinto abantu bazithethayo singathi mhlambi yimpimbi okanye singathi iyakila kuba impimbi iyachwechwa singathi mhlambi kuba bekusithiwa kusesikolweni umntana iyakila imbongi iyanikila phaa kubantu abaphetheyo into yokokuba abantu aba ubakhokeleyo nkosi bayakhala ngawe ngezi zizathu 1 2 3 4 then ke ngokugqibeleni kubekho amagqirha apha kwi-African spirituality bayaqaphela lezohlula into zombini ndithetha ngemboni imboni yona ingumcebisi kodwa ke ngokubekho amagqirha umsebenzi wawo kukuthi xa sibhideka kumasiko nezithethe naxa kufuneka sithathe intonga sisebenzisa wona amagqirha wona asinceda kumasiko wethu asinceda kakhulu kumasiko asinceda kakhulu xa kunezinto ezisibhidayo omhlambi kuyagulwa apha kuzawuthathwa intonga kuyiwe egqirheni kulapho igqirha ke ngolifika lona lifithe khona uba uyayijonga ke lento ke tata wam nani baphulaphuli befothe ndizame kangangoko ndinako ukuyenza i-African spirituality uthi xa ujonga ohlobo ndithetha ngalo nawe ube nemfanekiso ngqondweni ndathi le ndiqala kwiinkulu zamakhaya iye ebukhosini ize kwimboni ize kwimbongi iye kumagqirha amaxhwele ke andithethi ngawo kuba umsebenzi wamaxhwele kukuba xa ufuna amayeza athile uyodibana nexhwele kuba negqirha liyakwazi uba lithi into yokukunceda apha yile nale hamba uye kwixhwele elithile liza kukunika la mayeza ifane nongathi ke ngokubuye kwagqirha ugqirha wathi ye chemist make ndime kancinci ke omhlambi siyashiyana uze sikwazi uhamba kunye funeke ndimandisabele uba sisekunye na yo hey ndiyaguga ngoko koko ndathi chu nalomculo tata ndiyaguga ndiuqale phaa ngo-90 umculo khumbula ke into yokokuba mna ngokokucala lokubonga imbongi yokuqala abantu ke baye bangelivakahle igama imbongi yokuqala xa utata uMandela ephuma eRobben Island esamkelwa ngokusesikweni imbongi yokuqala yaba ngudala uxolo hoho imbongi yokuqala xa utata uMandela ephuma eRobben Island yaba ngudala uxolo kahoho abantu baye bangafuni ukuyiqaphela laa ndawo into yokokuba ndithetha ukuba sekuqaleni ngelaa xesha phuma ngalo eRobben Island umntu oyephambi kwakhe yayingudala uxolo kahoho okokoko ke ndathi chu nokubonga nokucula ezi zinto ndihamba nazo kude kube ngoku umculo wam ke ndingathi ndingomnye wabantu abaye bathatha iziyoni bayifaka kakhulu esintwini kuba ndikholelwa into yokokuba iziyoni le ibiwe kwisingqi samagqirha ibiwe esintwini qha yafika yona yafuna uba ngathi izawuba fast kunamagqirha andazi uba ndikunye nawe na ithetha ukuthi ke ngoku lo mculo wam uyiziyoni wona kodwa ke ngoku xa
jonga ngokunzulu iziyoni isondele kakhulu emagqirheni qha ifika yohluke kulaa nto yoba amagqirha awajikelezi ayaxhenza iziyoni yona iyajikeleza loo nto ke ngoku yenze nje umahluko kuloo ndawo kodwa wona lo mculo uncibe kakhulu isiziyoni le ngoma ithi corona ndiyeke ndiqambe xa ndisiva umnumzana uZwelinzima Vavi esithi corona uyikwedini kum akukho nto unoyenza awunawulunga ndahlabeka kakhulu xa ndiva uPhatco Mafani naye ekhomenta ndaqonda uba ukuba iinkokeli zethu bezisithi xa sisengqingongweni xa sisengxakini zisinike ithemba isizwe ngesingawilizeli ngohlobo siwilizela ngalo kuba sisoloko sinikwa izinto ezisidemotivateayo singabantu abahluphekileyo ezingingqini zethu yiloo nto kulula xa abantu befuna indlela bezawutshisa ilibrary because abantu baphelelwe lithemba laa nto yenziwa nguZwelinzima Vavi I so wish ithi kanti ibinoba sispirit ebesinogcinwa zinkokeli bathi abantu xa belambile ungakhange ubanike kutya ungakhange uze na service delivery but ube namandla wakwazi ukubanika ithemba kuba kwamanye amaxesha abantu badinga ukunikwa ithemba kwaye ke ithemba ngamanye amaxesha liye lithi lakuba likhulu lide likwenze ukwazi nosebenzisa ingqondo ube nendlela ezizezakho zokufumana indlela yokuphumela kuloo ngxingongo ukuyo kodwa wakuphelelwa lithemba ufa emphefumlweni wakufa emphefumlweni uzawufa enyameni camagu msasazi wami Fulafuli ngakwazi ukujonga ke ufumana i-content yakhe phaa ube uyeke utata uTolo Hoho khona phaa ku-YouTube utamfumana kuye uTolo Hoho TV channel nakusebencwadi kwanguye uTolo Hoho ngibulele kakhulu ke esesendishilo and inhlelo ekuyenzayo bawo inhle kakhulu camagu baba nathi silulutsha sifunda lukhulu apha kulo mcimbi ukuphumayo ya abaxoki okuya awungenangeke lakha uba ufumane eza views zibonakalisa ungangamsha okunabo kumcimbi ube kanti kwezenkcubeko camagu tata wami